DPRD Banjarmasin kembali menjadi perhatian wakil rakyat dari daerah lain, seperti puluhan anggota DPRD Kabupaten Semarang didampingi SKPD terkait melakukan pertemuan di ruang rapat paripurna DPRD Banjarmasin wan menanyakan tentang fungsi wan struktur Satpol PP wan Damkar di Banjarmasin. DPRD Banjarmasin kembali menjadi perhatian wakil rakyat dari daerah lain, seperti puluhan anggota DPRD Kabupaten Semarang didampingi SKPD terkait, baisukan Selasa 28 Januari 2020, melakukan pertemuan di ruangan rapat paripurna DPRD Banjarmasin, Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin Tengah. Kedatangan rombongan ini disambut Ketua Komisi 1 DPRD Banjarmasin Suyato wan anggota Komisi 3 DPRD Banjarmasin Aliansyah, bersama Kabag Perundang-undangan Sekretariat DPRD Banjarmasin Aryani, wan Kasubag Humas wan Protokol Sekretariat DPRD Banjarmasin Hendra. Selain itu, turut berhadir perwakilan dari Disdukcapil Banjarmasin. Dalam kesempatan ini, salah anggota DPRD Kabupaten Semarang menanyakan tentang fungsi wan struktur Satpol PP wan Damkar di Banjarmasin. Jumlah 170 sekian tadi itu apakah semuanya, tadi saya dengar itu semuanya tenaga kontrak, artinya masih ada yang PNS atau itu memang sudah total generalnya segitu. Kemudian yang berikutnya, tipe lembaga sesuai Permen Nomor 40 tahun 2011 itu tipe lembaganya apa? Jadi apakah A, B, atau luar yang direkomendasi oleh Permen? Dan bagaimana struktur organisasinya? Ada berapa bidang? Nama bidangnya apa saja? Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kasubag Humas wan Protokol Sekretariat DPRD Banjarmasin Hendra mencoba untuk menjawab pertanyaan tersebut karena dirinya pernah bergabung di Satpol PP wan Damkar selawas 3 tahun, sehingga mempunyai pengalaman untuk menjelaskannya. Menurut Hendra, ratusan petugas nang bergabung di Satpol PP wan Damkar Banjarmasin terdiri dari PNS wan tenaga kontrak. Sedangkan untuk petugas Linmas sifatnya intensif atau kada bergabung di kantor karena tugasnya hanya bila sewaktu-waktu diperlukan. Satpol PP wan Damkar nang bertipe A ini, ujar Hendra, memiliki lima bidang, yaitu bidang Damkar, Linmas, Binmas atau pembinaan masyarakat, penegakan perda, wan bidang Tibum. Damkar sudah bergabung tahun 2018, Pak. Sudah bergabung ke Satpol PP. Ada bidang Damkar namanya. Untuk jumlah pegawai di Satpol PP Kota Banjarmasin, untuk PNS-nya sekitar 90 orang. Dan untuk tenaga kontraknya itu ada 170 orang, Pak. Itu belum lagi ditambah dengan Linmas kecamatan dan kelurahan yang totalnya 310 orang. Jadi semuanya berapa? Sama Damkar ya? Jadi, ya, sama Damkar, Pak. Itu. Kalau Damkar itu kebetulan di PNS-nya, Pak. Iya, totalnya berapa? Jadi totalnya itu sekitar 500-an, Pak, 550. Tapi kalau untuk Linmas kecamatan kelurahan itu, Pak, dia kegiatannya itu per kegiatan, Pak. Jadi tidak gabung di kantor karena Linmas sifatnya intensif, Pak, ya, kegiatan yang diperlukan. Kalau yang kontrak itu bergabung di kantor Satpol PP yang pekerjaannya dua kali patroli dalam satu hari, Pak. Untuk tipenya tipe A, Pak, ada lima bidang, bidang Damkar, bidang Linmas, bidang Binmas, pembinaan masyarakat, bidang penegak perda, dan bidang Tibum, Pak. Masing-masing bidang itu dibawahi dua kasi, Pak. Selain itu, rombongan dari Kabupaten Semarang, Jawa Tengah ini jua menanyakan hal nang berkaitan e-KTP, nang mana permasalahannya hampir sama di Indonesia.